Pertamanya tuh hujannya kecil masih, udah itu langsung ada kilat. Udah kilat tuh itu langsung angin datang, berputar anginnya tuh, asengnya tuh dibuka kayak orang buka aseng, kena angin. Hujan besar, pas itu kan hujan langsung besar gak? Itu saya langsung keluarkan, tapi hujan masih besar, angin udah tak ada, hujan masih tetap besar, saya keluar langsung pergi tempat mama, langsung lari ke sana saya kan. Sekali ya, udah anginnya hilang, hujannya hilang, langsung balik lagi ke sini, udah belamparan semua deh. Di warung tuh udah ada di sini. Rencana kan mau ke belakang tuh mau matikan kilometer, kan takut hidup lampu kan, mau matikan kilometer. Sekalinya nengok rumah belakang udah habis gak, ya langsung diam lah, terkejut, rumah belakang habis gak. Kira kan cuma rumah di warung ya kan, sekali pergi ke belakang rumah belakang pun habis gak.